Pirta Thipi Arjuitha. BJP Lumbajong Mondol Committee Tumpen Man ke Bad Aputhak Maikangni. Soarlo Adim Inut Karbi Risomar Pindeng Simpot Pithak Kethak Pen Kapaklang. Borpung Tarapung Along Tomon Ketheajok, Thengpia Rong Kekrebajok Towar Parpanham. BJP Lumbajong Mondol Committee Tumpen Patir Ponsi Pinidi Club Ahemalong Organization Meet Pen Man ke Bad Amai Kangni. Lumbajong Mondol Committee Amai Kubidya Singhan Se Pen Mai Chari Ponsi Hadak HOD Minister Sumrong Hang Alohia Man Pen Chetong Dun. Anparta EM Roton Teron MLA Bidya Singh Ingling nominated MAC Simarong Hangpi Ajit Dea Tumpen Chenglok Penangan Kitheki Dingatum Chetong Dun. Sita Bangso Amai Along Tim Karbiang Long Pen Chetong Dun Ing RO Asonsi Theklong. Pinpur me pini det pialong man ke bat amai ke deng along pachetong dun si dipu along sita me bangso amai denglu mai long song angbong ning isi ke dolapen ke klem ke dam along arjap rapet nang jia puthak hai hui bidi sore chipi pon an parta ke wangji MLA kilik apor sita me song ke klem ke dam puthak ta chethan chimun pon Duar Amla MAC Constituency Arlo Punja Hidi Pilang Tuteron Arong Ame Karhar Singh Teron Lapen Basa Pirong Pipia Supi Daniel Teron Alangli So Arlo Atum Pirthak Kithak Nangje Adim Alangli Inut Karbia Pindeng Sumpod Matepikok Pini Wankok Pencheng Lok Ason Ason Pindeng Kason Sepon Kethek Ser Abang Fu Along Nilitum News Fast Karbiang Long Apirang Kepen Kahumri Dam Ohut Pirang Kepen Chihut Chiput Pon Pini Arni Nilitum News Fast Karbiang Long Hinpen Birta ke Long Pen Nilitum Punja Hidipi Langtuk Teron Arong Long Wanglo Asi Labang Su Arong Along Nilitum ke Wang Nang Ko Athek Lapusanelo ke Thek Kere ke Aphutung Ave Lapen ke Pindeng Sumpot Kasonse Labang ke Pinso Pupe Aloso Pupe Asi Inut Abang Kubang Pindeng Sumpot Kasonse Pon Pun Nilitum News Fast Karbiang Long Hinpen Birta Long Pon Lo Lasi Alang Li Kasonse Pon Kopi Pi Ma Kasonse Pon Lapen Ko An Si Alang Li Hinpen Kasonse Pon Ma Alang Li Phan Uthot Nilitum News Fast Karbiang Long Hinpen Ariponik Sena Nangli Men Daniel Teron to nangli Kopi Pi si Kasonse Pon Tang Lo gitu Ini Nambrong Pre ini Ante nangli ko an apta hot pensi lapuson bande ko ananing kan si lapuson Kasonse Pon Tang Pindeng Sumpot Kasonse Pon ajak keding lo Ningkan po mas dolo ding Tanda nangli Kasonse Pon Kopi Pi api lo to than igima Nambrong ini Ante nangli Kasonse Pon Tang pen kejor Pon Tang apuson tat dolo ma Ante nangli hinpen Nilitum News Fast Karbiang Long hinpen birta ke long atengke nangli suarlo tuma phanta nangli si pirtha ka jeng therang keranti pine lapuson tan nili ahok lo malke Nangde nangli Kasonse Pon Tang api ari pine lai hu nangli napak lang thedi ma Wothat Langso Pen Rajen Ronghang News Fast Karbiang Long Nilip constituency Kaparlo Angkang Borpung Tarapung Kedamatawar Patumi Tomon Kethe Penajok Kedamatawar Long Thengpi Kipur Durajok Tawar Karang Khangchek Bangso Thengpi Kipur Pen Tawar Bapche Gajok Kedam Kewang Atum Penang Anapor Kang Hongnang Tong Sekot Hatak Kedoa Rong Atum Pen Karju Long Pen Bangso Thengpi Kipur Tang Thengpi Machine Pen Abeng Selansi Cerap Ceto Ponsi Api Pajok Bontu Birta Ketok Bomahut Ankia Jata Tomon Kethe Pen Kana Hok Avelang News Desk Report News Fast Karbiang Long So jutang aklama long riso nim so rong aje jut adpen ke ter ke er ki koi huba jok taralang so yot committee lapen iko warrior tumpen patir pipon si penangan aning ke me bang pu bang pi lapen ti kebra trok ke YF anchor klem bang pu bang pi tum cerap ceto dun si taralang so jutang aklama long kapang tier sai klem pon rong aje sek iko warrior tumpen do de sang se kapang tier sai ki klem son si ni pai krip hopen trainer kem an ke inter ed lapuson tek pon long Lapen alang litum pan radatum kacoro padolo seta Krisir kep arni mate ki jusianing we solang do kelang arat lapen Kulat ki biatum kacepang tir theder ajok Kitu ki ui lapen keter ke air dopik anpin Laso ajok aning keme an kapang tir sai klempon lo Lasi ke bang jilang arni ke metang cepang tir edji apansi taralang so youth committee lapen Iko warrior tumpen tuning ripon News Desk Report News Fast Karbiang Long
pining bang ilum theklong lo la eco barrier satung bang penang cepat duk lo arni bang ha crepor ni penatum cepat duk si arni bang ki hum karko karpek cepat duk lo lang litum kenal ke ban yan dan li hala hai lom Samsung sing ti chatai lom theklong lo inferior se theklong sita la krisir kepar ni pen pini anani bang to ke dak thek tulong lo ke ter tu sokali chip pikhang jang tuning kan khang pekre la si alama bang ke la lo ki hum karko karpek tumne do posita anutin da jong sila ingthir benang ji pukama tha ve pulutang te yutum chipang thiruni la si nili pudain pu bangke itum kadok ve akar bi phanta abi ngoi konang ji la pen la kapang thirta ilutum ajutang lo pu bang te chong peman dan Bukajan ele angkang nilip constituency arlo poila mati wo ponga sa rong pen sarde intia rong angbong kaceleng atawar piniar nianta mesenawe labang so tawar ke non head pen lep kabuche rong kalilo sita non piniar nianta mesen pen celeng dunlong lilang bang so tawar si pradat nung celeng bom ajo phirlo ningkring barla apor sitami skulaw sumaratum kesuki une gari motor bang so tawar si celeng bom block topping atawar kalidet ajok inghan pen si chinglunang Silonijan penchokihila dak atawar non puanta patang tekte tangte rong arlo atawar ke hakopen ajutang lopusi ningjeringti Dipu rong ni hang punyaram teron arong along indeng tongkebrap po than rongker karpipon pinpur mialang litum kidamtang thang ni phai pho arni apor kacheton te dat ajok pini bangso ningkan isi pen esek than rongker karpipon nangkok lopusi kurusar than ke than thu ateng ke pining aningkan angbong long ner kep athan theli along kithok kijir ahud bomut bukan mesen utathan alang itum rong isiang bong cirung cerek pensi aningkan wang setame rong ker arti pon bom nya porlo poi pista ni tum hola so huda bang ke deng ni pham ko rong si kiti gi jang ko ma si ni tum hola so ni ke dun tek thedel heda aphok pet ke thang pas tarik si rong ke rong oke karti dunai thang achiklu sita hola so kisung ni boy pemasin ni tum rong siru bisike kerong ke se pini festival angbong alom lam tak keri pusita rong so bang festival dunia aja dunji la sudu amasin ni tum pini our cycle long taste tarigar ni sin na deobarang ni sin ni tum kerong pin Greater Dongkamukam Press Union lapen KSA tum chelang pet pen non kewangji thang kre porni kolanga KSA sai hemalong make keso kahaino tumapan ake joy pen se ka chelang ponji aphan Greater Dongkamukam Press Union chunbang British ronghang pen tuning ripon kolonga satro khondar karbi satro khondar officeot ami patim boli siddhanto itimodhye lulu 25 February 2020 মঙ্গলবার সেইদিনা আমাৰ এই কলঙা অঞ্চলত বিভিন্ন অঞ্চলত ইতিমধ্যে আমি পোষ্টাৰ আৰু বেনাৰ মাৰি দিলোঁ আকৌ বিভিন্ন দুখীয়া পৰিয়ালসকলক এই অঞ্চলত বসবাস কৰা দুখীয়া পৰিয়ালসকলক এই চকু শিবিৰলৈ চকু চিকিৎসা শিবিৰলৈ আহি নিজৰ চকু চিকিৎসা কৰিবৰ কাৰণে আমি ৰাইজক ইতিমধ্যে জনাই দিলোঁ West Karbi Anglong Amri constituency ke parlo kidamtang inquiry si pen pangcheng ponsi ni thoma pharman amkachi century jubilee katalon pon bangso amkachi mondoli pressure cap aningkan mahang pathai konsi pini an ningkan pharo kipleng pinpur pon me borlum hanse pen eknes kare teron pi bangso amkachi arong nangkim nang raksi pining aningkan anke century jubilee nangke plang rahan se asomar lapen asumar atumdo anta aning arong pen bangso amayalong chetong dundo laso along penangan ke thegiding atum chetong dun si ing samjin pen century jubilee katalon pon lapen arong kaprek pen khetri montri rong asar rup asar SGB danglo osomar kibiki thiatum penangan ning arong bohong chetong dun si aliracham chipidun rinti bangso amkachi amonduli century jubilee katalon an esan chora phroi pen ing samjin pen pachun pot news text report news fast Karbi Anglong agadam chipilo leliman ke fara Joseph Teron pini ladak katalon ketin alam putha tum chingi damote pini ani ke dagam gachi katulik monduli ngan pharu nangi pleng anilo athema inu da fada
Father G Lefebvre SJ pua bangse ladak arong pen bang hini tu ampan Johan Ra Hanse la pen galang licor Agnes Karye Teron pia tu ampan hamar jongrong tarikret sok tharie ciklo parukre sarke peningkan baptisma pilo ang tu baptisma gedeng pen ke dak arong pen apote alang tum ke la bangso dak arong arup katrika mon li ke senglo puila pudamun la se pining ningkan ke ningkan paru memang katalon kita dia panang lelo la se non kidam tang ni thom ni pli an pinam anta dualang la bangso ningkan paru memang katalon kita liang bongse tum dulo Pinyanar lo malong NH karkok adung along truck la pen tata mobile ahiring tang rak pen kacetong bangso huni ke phonang ko ke truck pen tata mobile kacetong ke parji mate overtake ji pu amat men truck aphan ke tong derajok tata mobile agari abang locok setak kupai kimi ajok ki thiabang abelang tong sekot adungarai mate ki thegun long atum pulis asai pu aphan birta palesi pulis asai pu atum karjulong pen adim an palidam si tong sekot ambulance hangsi hojai an ahiring tang rak pen arenga huke so atum aphan sekilang japhan hospital an pon hirangke karjo hot inura pulis sai pu atum nang than pachini dun ya lagi এখানে মাইদি মুখামুখি কোনটা লাগিব গাড়ী তো ক'ৰ পৰা আহিছে গাড়ীটো নাগালেণ্ড পৰা আহিছে নাগালেণ্ড পৰা আহিছে এতিয়া এক্সিডেণ্ট হোৱা মানুহকেইটা ক'ত আছে হস্পিটেলত কোনটো হস্পিটেল হোজাইলৈকে ৰেফাৰ কৰিছে কোনোবা এনজুৰ হৈছে দুজন এনজুৰ Songjalin Inglengpi report News Fast Card Bianglong Pinya birta lan si pajudiglo gomi thangme kardom